Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Júlio Sarmento da Costa, hala'o audiénsia ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi atualiza kona-ba preparasaun halot restu mortais hamutuk 32 iha munisípiu Manufahi. Ministru ida oitavu Governu Konstitusionál, obrigasaun atu nune'e elabora ba señór Primeiru-Ministru. Ao mesmo tempo, informa ba señór Primeiru-Ministru atu bele, atu, no Sekretáriu Estadu, atu bele hakarak fó mós ba señór maluk Prezidente da Repúblika, tanba atu hakoi restus mortais iha Manufahi, Prezidente da Repúblika mak sei dekreta. Tanba ne'e maka ajendadu de'it ona, primeiru, tenke informa ba nia autoridade, xefe do governu, molok atu katak ba viziñu balu, viziñu da órgaun soberanu, no mós ko'alia kona-ba asuntu verifikasaun dadus 2009, ne'ebé finaliza daudaun ona. Hela munisípiu tolu, atu dehan haat, mas munisípiu, Ainaro, munisípiu dia 6 de março. Hela Baucau, Ermera, ho Bobonaro.